ko eni, kātaki pē ke maʻu hono hingoa, ka mou pasipasi mai pē, ko e fakafofonga eni ʻoku lava mai ia pea mo ʻetau kau charity group pea mei ʻAmelika. Mister Sweet and Irie guy. Pea pehē foki kia Sweet and Irie. Fakafofonga mai pea mei Jamaica, all the way from Jamaica. He's got the Bob Marley style. Kātaki pasipasi mai pea pehē foki ki he fakafofonga. Pea ko e ikuna hono hoko pea mei Havelu ia ko ʻEtuate Pililakepa. ʻOua, kātaki pasipasi mai ʻa ʻEtuate Pililakepa pea mei Tofoa. Pea mei Havelu, kātaki. ʻIo, kātaki pasipasi mai, ko ʻetau muʻomuʻa ʻo e Tropics ʻi tolu ia ʻi heʻetau. Pea Melino. Ai. Now watch me whip. Hey, hey, hey. Now watch me whip. Okay. Now watch me whip. Watch me whip. Now watch me whip. Kill it. Watch me whip. Now watch me whip. Whip. Watch me whip. Can you do it? Now watch me. Oh, watch me. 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 Watch me. Oh. Do the stanky leg. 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 Do the stanky Hey, pull up, pull up. Sound a bounce and the place a full up. Sexy girl, and me can't get enough. Girl, a good bumper, that me love. A murder when me step inna the club. Selector turn it up inna the sub. Music a bounce and lyrics by the tons and the high grade send from above. We tell them. Te tau hoko atu ai pē ki heʻetau ʻaitemi hono hoko. Pea ʻoku fakaafeʻi heni ʻa Joka Soakai ke ne fakahoko. ʻOku ou fie fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa, ko e ʻuluaki kāinga pē te nau hanga ʻo ngāueʻaki ʻetau sea ko eni, ʻoku ʻosi teuteu ʻi loto ki heʻetau polokalama. ʻE hiki ʻi he Kātaki pasipasi mai Fili Tonu Boys ia pea mo e kiʻi foʻi hiva ko ia maʻa kitautolu kotoa ʻi he efiafi ni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe kole atu ai ki he kau fakafofonga ko